сӑнатӑп хисеплӗ телеграфҫӑсем эфирта Чӑваш Ен сумлӑ ҫыннисем кӑларӑм. Эпир паян Чӑваш Республикинче хӑйӗн таланчӗпе палӑрнӑ ятлӑ сумлӑ журналистпа, поэтессӑпа Антонина Викторовна Тяминӑпа калаҫу ирттеретпӗр. Антонина Викторовна, сывлӑх сунатпӑр сире. Паянхи кӑларӑма усӑ курса сире ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Ҫав тери пысӑк ҫитӗнӳсем, сывлӑх сунатпӑр. Тавтапуҫ. Антонина Викторовна халь пирӗн телекуравҫӑсемпе калаҫӑва пуҫласа сирӗн творчество ҫинчен калаҫса каяс килет. Ну, чӑн малтанах ӗнтӗ кашни ҫын пекех так, ҫуралса ӳснӗ яла таврӑнар-ха. Эсир ӑҫтан кун ҫути курнӑ, ӑҫта ҫуралнӑ? Эпӗ Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Унти шкулта вӗреннӗ, кайран Чӑваш патшалӑх университетӗнче журналистика уйрӑмӗнче вӗренсе тухрӑм. Ҫавӑн пекех манӑн чӑваш чӗлхе учителӗн дипломӗ те пур, филолог-преподаватель тесе ҫырса хунӑ дипломра. Сӑвӑ ҫырма эпӗ тӑваттӑмӗш класранпах ҫыратӑп. Шкулта вӗреннӗ чухнех журналсенче, район хаҫатӗнче, Пионер сасси, Хатӗр пул журналсенче, кайран ӳсерехпе Тӑван Атӑл, Ялав журналсенче кун ҫути курнӑ ман сӑвӑсем. Ҫак мӗнле каламалла, кӗске мар ӗмӗр хушшинче виҫӗ кӗнекере ман сӑвӑсем кун ҫути курчӗҫ. Чи пӗрремӗш кӗнеке вӑл «Кӑмӑл турамӗ» ятлӑ. 1993 ҫулта тухрӗ вӑл. Ун хыҫҫӑн 2006 ҫулта «Любовь жива» коллективлӑ сборник кӑлартӑмӑр эпир Валерий Мелещенко поэтпа пӗрле. Каярах «Голоса» текен коллективлӑ сборникра ҫавӑнта та ман сӑвӑсем тухрӗҫ. Унта вунулта, Канашри вунулта поэт йышӗнче манӑн сӑвӑсем те пур. Мана паллах ҫакӑ савӑнтарать. Тата ман сӑвӑсемпе виҫӗ юрӑ янӑрать эфирта республикӑра. Ҫавӑ та мӗнле кӑмӑла ҫӗклет. Тата хисеплӗ телекуравҫӑсене асилтерсе хӑварасшӑн эпир ха тӑван литература кӗнекинче те сирӗн кӗнекесем сӑвӑсемпе паллашатпӑр. Ҫапла. Апла пулсан шкул скамьинченех ачасем сирӗн сӑвӑсене илтеҫҫӗ. Антонина Викторовна, ҫак кӑларӑма илемлетсе пире сӑвӑ вуласа параймастӑр-ши? Тархасшӑн, манӑн юратнӑ вӑхӑт вӑл кӗркунне. Ман ҫам пек сӑвӑ пур, хамӑн кӑмӑл пӗртик сӳрӗкрех, настроени япӑхрах чухне вара ҫав сӑвва сасӑпа вулап та пӗтӗмпех улшӑнать. Кӗмсӗртетӗр хытӑн аслати, вӑйлӑ ҫумӑр ҫутӑр чарӑнмасӑр, асанне калатӑр васпати, пуҫӗпе суллатӑр ял ватти, ҫумӑрӗ лӳшкетӗр пӗр канмасӑр. Кӗркунне ҫанталӑк пӑсӑлни манӑҫмасӑр ӗмӗр чӗрӗ юлтӑр. Чӗтресе шур хурӑн авӑнни, ҫилпеле сив ҫумӑр алхасни чӗреме те ӳтӗме сип пултӑр. Сивӗ ҫатӑрлатӑр-и ҫӗре, ҫил-тӑманлӑ пултӑр-и хӗл кунӗ. Канӑҫа ан пӗлтӗр ман чӗре, пурнӑҫӑм вӗре кӗрешӳре, нишлӗхе ҫӗнтерччӗ вӗри чунӑм. Антонина Викторовна, ҫав тери хӗрӳ сӑмахсем пулчӗҫ кунта. Сирӗн ҫав оборотсене вырӑсла калатпӑр эпир, ҫаврӑмсене, мӑлӗшласа тупатӑр эсир вӗсене. Чуна килеҫ вӗсем. Вӗсем хӑйсемех ҫуралаҫҫӗ. Ҫамрӑкрах чухне эпӗ ҫырма выртнӑ чухне блокнотпа ручка тумбочкӑсене хураттӑмччӗ. Ҫӗрле вӑранса кап та икӗ куплет ҫырса хутӑм, веҫ астӑвап. Мӗнле каламалла, тӗлӗкри пек вӑранса ҫавсене ҫырса ӗлкӗреп, тепӗр чухне юлашки куплетне манса та кайӑп сӑвӑнне. Ачам пек вара шутласа ҫӳреп, мӗнлеччӗ-ха унта? Ну, тӗлӗкре прям веҫ йӗркипе ҫырӑнаҫҫӗ вӗт. Ҫам пек ҫырӑннӑ сӑвӑсем ман чылай. Вот, ҫам пек ахаль пӗртек аслӑланса пырап пулмалла та тата ӗҫ те ман ҫӑмлах мар пӗрмай ӗҫре мӗн чухлӗ сочинени ҫырап-ши кун тӑршшӗпе пӗрмай мероприятисем. Телекуравҫӑсем пӗлеҫ пуль-ха, эсир асилтерӗр-ха, кам пулса ӗҫлесӗр? Эпӗ Канаш район администрацинче пресс-секретарь теҫҫӗ те, хам кадрсен пайӗнче тӗп специалист-эксперт шутланса тӑрап. Хамӑн ӗҫ манӑн ҫав районти, Канаш районӗнчи официаллӑ сайта информацисемпе тултарса тӑмалла, пӗтӗм мероприятисене ҫутатмалла, фотографи, фоторепортажсем. Ну, районта мӗнле пулӑмсем пулса иртеҫҫӗ, ҫавна халӑх умне кӑларса тӑратмалла. Каласа хӑварас килет, сирӗн вӑл ҫав тери чаплӑ пулса пырать. Апа эсир вырӑс чӗлхипе те, чӑваш чӗлхипе те ҫав тери таса, яка калаҫатӑр. Сирӗн сӑвӑ ҫав текстсем те ӗнтӗ сӑвӑри йӗркесем пекех пулса пыраҫҫӗ. Темле ӗнтӗ. Ну, Паллах, ҫак ӗҫе пурнӑҫлама мана хамӑн профессине, журналист профессине юратни вӑй-хал парса тӑрать. Эп ҫавӑн пек шутлап. Вот ҫамрӑксене те ҫавӑн пек тӗл пулусем вӑхӑтӗнче калап. Питӗ хӑвӑра килӗшекен, юратнӑ професси суйласа илӗр. Вара питӗ ҫӑмӑл пурӑнма, ӗҫлеме те кӑмӑллӑ. Мӗнле каламалла, пурнӑҫ пит ҫӑмӑл мар пулсан та ӗҫ вӑй-хал парса тӑрать. Турри те пулӑшса тӑрать пуль. Ҫак творчество юхӑмӗпе кайма атте-анне сире пил панӑ Сирӗн, тен, талантлӑ ҫынсем ҫавӑнта ырӑран-ыран куҫса пынӑ пуль-ха? Эп малтан пӗлмен университетра вӗреннӗ чухне иккӗмӗш курсраччӗ пуль мана чӑваш тӗпчев институтне Геннадий Юмарт чӗнсе илчӗ. Вот ал ҫырӑвӗ кӑтартать. Вот тет сирӗн тӑван ман сӑвӑсне вӑл журналсенче курнӑ та Антонина Тямина. Сирӗн тет хушамат питӗ сайра тет. Пирӗн архивра тет Григорий Тямин сӑввисене ал ҫырӑвне тупрӑм тет. Акӑ пӑхӑр тет. Вулап халь Нӑрваш ялӗ пысӑк ял тесе ҫырать. Ну, хам пурпӗрех мана атте-анне никам та пӗлтермен. Пирӗн мар пуль ку теп, ыйтса пӗлеп-ха теп яла кайсан. Кайран ыйтса пӗлтӗм те, чӑнах та иккен Григорий Тямин вӑл Хусан университетӗнче вӗреннӗ, чирлесе чахоткӑпа вилнӗ питӗ ҫамрӑкла. А кунта ҫав ал ҫырӑвӗнче ун 1914 ҫулхи сӑвӑсем. Питӗ интереслӗ ҫырнӑ. Ун чухне, паллах, рифма, ритм, ну, пурпӗрех тытӑнса пырать ун, ман хамра та пур халь асӑнмалӑх. Вот пирӗн йӑхра иккен Григорий Тямин поэт пулнӑ. Эп ҫавна пӗлмен. Халӗ эпир сирӗн творчество ҫинчен калаҫрӑмӑр ӗнтӗ. Тата ҫемье ҫинчен те калаҫас килет. Калӑр-ха тархасшӑн, ҫак творчество ҫыннисем, сирӗн ӗҫпе тем более журналистсем хӑвӑрт-хӑвӑрт ҫеҫ куҫса ҫӳремелле, ҫутатса памалла. А килте мӗнлерех-ши сире ӑнланса пынӑ-и ҫавӑнта? Вӑхӑт ҫитнӗ-и? Килте, паллах, эп питех килти ӗҫсене пит тӑваймас. Ман упӑшка питӗ лайӑх. Хам пекех вӑл йытӑ ҫулталӑкӗнче ҫуралнӑ, ырӑ кӑмӑллӑ. Вӑл та сентябрь уйӑхӗнче 60 ҫул тултарчӗ. Иксӗмӗр та юбилярсем эпир кӑҫал. Вӑл питӗ вӑрӑсӑра ӗҫлет, Канашри вагон юсакан завод ӗлӗк ҫавӑн пек калаттӑмӑрччӗ, мастер пулса. Вӑл ман ӗҫе ӑнланать, мана питӗ пулӑшса тӑрать. Килте ӗҫсене веҫ хӑй ҫине илме тӑрӑшать. Час-часах эп ӗҫре чарӑнса тӑрап, тепӗр чух ҫиччӗ саккӑрта, тӑххӑрта, вуннӑра килни те пулнӑ. Нихҫан та ӳпкелешмест, ӑнланать. Питӗ пулӑшса пырать. Вот ҫавви мана ӗҫлеме вӑй-хал парса тӑрать. Эсир ун ҫинчен питӗ ырӑ сӑмахсемпе каларӑр. Ятӑрне те калӑр-ха. Владимир Николаевич Перевалов. Ун хушаматне паллах эп илмерӗм. Мана хамӑн хушамат килӗшет. Вӑл районта та мӗнле калмалла сайра, крайра та сайра. Хулара та пӗчченех пулӗ. Антонина Викторовна халь тата эпир ӗнтӗ уже Раҫҫей журналисчӗсем. Раҫҫей саманинче. Раҫҫей журналисчӗн союзӗн членӗ эпӗ те. Вот. Пинте тӑхӑрҫӗр сакӑрӑн улттӑмӗш ҫултах кӗнӗччӗ. А сумлӑ ят ҫинчен мар-ха. Эпир ҫак саманара ӳснӗскерсем. Азир вара совет саманинче ҫын пек пӗтӗм тӳссе тухнӑ. Вӑл вӑхӑтра компьютерсем пулман, ал ҫырӑвӗпе, халь компьютер ҫине этот машинкӑпа халь печатьпе пырта ярса паратпӑр, килтенех тухмасӑрах. А вӑл вӑхӑтрах пуҫӑр ӗлкӗрмелле пулнӑ. Ҫак ӗҫ танлаштарса парӑр-ха тархасшӑн. Эсир ун чухне те нумай вӑй хурса ӗҫленӗ. Халӗ те ӗҫлетӗр. Ун чухне эп яваплӑ секретарьте ӗҫленӗ Канаш хаҫат редакцийӗнче. Сакӑр ҫул вагонник хаҫат редакторӗнче ӗҫленӗ. Ҫаплах ун чухне эпир алпа ҫырма тӑрӑшнӑ. Алпа ҫырнӑ чухне якатсах пыраттӑмӑрччӗ, юсаттӑмӑрччӗ темиҫе хут та тепӗр чухне. Кайран машинисткӑна пичетлеме панӑ хаҫатра редакцинче ҫав Канашра ӗҫленӗ чухне. А вагоникра хамах пичетлеттӗмччӗ. И пичетлесе вара типографине кайса паратпӑр. Унта линотиписткӑсем наборлаҫҫӗ. Пирӗн вагон юсакан заводра кашни буквӑна уйрӑм илетчӗҫ свинецран тунӑ буквӑсем, ҫавсенчен пуҫтаратчӗҫ. Ун чухне пирӗн линотипный машина пулман вагон юсакан заводра. Хам та тепӗр чухне наборласа параттӑмччӗ или салатма пулӑшаттӑмччӗ хаҫачӗ тухсан. Йывӑр пулнӑ, нумай вӑхӑт иртнӗ ҫавӑнпа. Но ҫав хушӑрах халь эпир вот эп халь хут ҫинче ним те ҫырмасть вӗт. Мероприятисенче ячӗ сумне ҫавӑн пек хама кирлине ҫырса хурап та кайран компьютерпа тӳрех наборлап. Наборлап, ӑҫта мӗнле килӗшмес юсап, и тӳрех сайтсене лартап. Хутпа халӗ пӗр ӗҫлеместпӗр, машинкӑпа пичетлеместпӗр, халь питӗ ҫӑмӑл ӗҫлеме. Ӗлӗк нумайрах вӑхӑт иртнӗ ҫавӑнпа. Анчах та ӗлӗкхи тапхӑр вӑл пире вот лайӑх хитре ҫырма вӗрентсе ҫитрӗ те ҫав ӗлӗкхи тапхӑра питӗ тав сӑмахӗ калас килет. Пире вӑл питӗ вӗрентнӗ нумай. Ун чухне йывӑрччӗ. Ун чухне ытлашши критика пулсан. Час мӗн те пулин асӑрхаттаратчӗҫ. Ҫуккӑ пулсан каллех асӑрхаттаратчӗҫ. А вот калӑр-ха, Фермӑсем тӑрӑх, предприятисем тӑрӑх кунӗн-ҫӗрӗн ҫӳренӗ. А кун ҫути курман произведенисем ҫук пуль? Ҫуккӑ пулман, кун ҫути курманни ҫуккӑ. Но пӗр статьяна ман Советская Чувашия хаҫат пичетлесшӗнччӗ. Ну, манӑн та час-часах тухнӑ критикӑллӑ статья ун чухне астӑвап. Пирӗн Канаш хаҫатра ун чухне за коммунизмччӗ. Тухрӗ те пӗрремӗш секретарь ун чухне чӗнсе илчӗ партин. Каларӗ, таҫта тата тухсан терӗ, хваттер илессинчен ан шутлар терӗ. Вот чӑнах та ҫавӑн пек критика юрататтӑм чеп ҫырма. Тен, ҫавӑнпа та хваттерне те час илеймерӗм ун чухне. Кайран вагон юсакан завод редакцинче ӗҫле пуҫларӑм та редакторта. И тӳрех каларӑм, хваттер парсан пыратӑп сирӗн пата тесе. Вот вара хваттер чӑнах та пачӗҫ. Вагон юсакан завод коллективӗ ман питӗ лайӑх йышӑнчӗ мана, питӗ килӗшрӗ ҫав тапхӑр. Мана пур ҫӗрте те килӗшет. Район администрацийӗн коллективӗ ҫинчен калас килет. Пирӗн питӗ туслӑ, питӗ килӗштерсе ӗҫлекен коллектив. Пирӗн администраци пуҫлӑхӗ те пирӗн ӗҫе ӑнланать, пире пулӑшса пырать. Владимир Николаевич Степанов вӑл, мӗнле каламалла, нумай калаҫмасть вӑл, питӗ кирлӗ сӑмахсем калать, питӗ пулӑшакан канашсем парать. Ҫавӑнпа питӗ савӑнатӑп. Пӗлмесен те. Коллективе чаплӑ тесе эп те кӑна каласа хӑварасшӑн кун ҫинчен. Ӗҫлесе пыма питӗ меллӗ. Пӗлмесен те мӗн чухлӗ ӗҫлеппӗр, но пока сывлӑх пур чухне ӗҫлесчӗ. Пӗлмесен те. Антонина Викторовна, тата ман ҫак ыйтӑва та ҫутатса хӑварас килет. Эсир тата каласа хӑвармарӑр-ха. Ачасене те вӗрентсе курнӑ. Диплом илнӗ те раллы. Преподаватель дипломне. Вӑл вӑхӑт ҫинчен те тапрӑнчен те калӑр-ха тархасшӑн. Эпӗ ҫам пек шӑпа вӑл тӗрлӗрен пулать. Мана шӑпа библиотекарь ӗҫне те алла илме пулӑшнӑ. Эпӗ пурӗ 10 ҫул библиотекӑра ӗҫлерӗм. 4 ҫул хулари тӗп библиотекӑра. Мана унта питӗ лайӑх йышӑнчӗҫ, библиотекарь пулса ӗҫлерӗм. Кайран Чӑваш патшалӑх университечӗн Канашри филиалне библиотека пуҫлӑхне чӗнчӗҫ мана. Унта карӑм та, вот унта вара преподаватель те пултӑм, экзаменсем те йышӑнтӑм, зачетсем те йышӑнаттӑмччӗ. Ҫавӑн пек, анчах журналист ӗҫне те пӑрахман, пӗрмай ҫырса тӑраттӑмччӗ. Филиалта мӗнле ӗҫ-пуҫ пырать, мероприятисем иртеҫҫӗ. Ҫавӑн пек хамӑн журналист ӗҫӗпе хуть те ӑҫта ӗҫлесен те ниҫта та манса кайман ҫак ӗҫ ҫинчен. Яланах тата хушма ӗҫ туса пынӑ ачам пек. Антонина Викторовна, тата сирӗн ывӑл пур ҫапла вӗт-ха ачасем ҫинчен. Вӗсем сирӗн таланта илнӗ хӑйсемне или урӑхларах енпе вӗсем аталанӗҫ? Ман пӗртен-пӗр ывӑл Виктор ятлӑ. Вӑл мӗнле каламалла, ача чухне вӑл сӑвӑсем ҫыратчӗ, унӑн халь блокночӗ халь те выртать-ха. Анчах кайран арминчен килсен темскер манса кару, питӗ ӗҫлеме юратать. Питӗ ӗҫлеме юратать. Строительство факультетӗнче виҫҫӗмӗш курсра вӗренет заочно. Сварщик профессине алла илнӗ вӑл малтан строительный техникум пӗтерчӗ. Халь вот университетра ҫавӑн пек аслӑ пӗлӳ илме тӑрӑшать-ха. Ӗҫлет, пӗрмай ӗҫлет. Халь командировкӑсенче ӗнер ҫуралнӑ кунра мана юлташӗсем урлӑ тем пысӑкӑш розӑсен букечӗ ылтӑн вӑчӑра парнелесе ярса пачӗ. Прям ҫавӑн пек сюрприз чӑвашла мӗнле кӗтмен савӑнӑҫ туса пачӗ. Ҫемье лайӑх пирӗн. Ывӑл та лайӑх, упӑшка та. Тӑвансем те питӗ пултаруллӑ. Так, вӑл сирӗн мӑшӑрланнӑ. Ҫапла-и? Мӑшӑрланса ӗлкӗреймен-ха. Ну, аха. Хатӗрленет. Юратнӑ хӗрӗ пур. Пур пулин те. Аха, аха. Юрать. Малашне апла сире эпир ӑнӑҫу сунатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗтӗр. Асанне пулма, пӗрре кӑна мар. Сывлӑхӗ ан хавшатӑр. Тавтапуҫ. Ӗмӗтленеп-ха питӗ. Асанне пулса ӗлкӗрес килет. Пӗлмесен те мӗнле шӑпа пулать. Эп тата сире ҫакна асиле. Асилетӗп эпир сирӗнпе пӗрремӗш ҫул кӑна паллашнӑ нумай Ага, нумай пулать. Кунна ҫула яхӑн. Вара ҫакна асилетӗп. Эсир этот анне аннер хыҫҫӑн нумай, нумай эсир ӑна пӑхса усрарӑр. Ҫапла 12 ҫул. Эсир. Кашни апатрах. Мана мӗнле каламалла, пурнӑҫра анне пурри вӑл вӑй-хал парса тӑрать. Анне пур чухне, пурӑннӑ чухне ӑна питӗ упрама пӗлмелле. Эпӗ аннене 12 ҫул пӑхса усрарӑм. Вӗсенчен тӑхӑр ҫулӗ вӑл сӗм суккӑр пулчӗ. Ҫавӑнпа кашни апат вӑхӑтӗнче тепӗр чухне апата каймастӑмччӗ, апат хыҫҫӑн кайса уна ҫитерсе килеттӗмччӗ, хам валли апат ҫиме вӑхӑт та юлмастчӗ. Ҫавӑнпа анне манӑн ҫине пӗрре те кӳренмерӗ вӑл. Шел пулин те, ҫак кунсенче, октябрӗн 23-мӗшӗнче анне вилнӗренпе ҫулталӑк ҫитет. Аннене халалласа эп сӑвӑ та ҫырнӑччӗ. Вӑл юрӑ халӗ янӑрать, пурнӑҫ лайӑх аннесем пулсан. Вот ҫав юлашки куплетпа эп сирӗнпе тӗл пулӑва вӗҫлесе каласшӑн. Тантӑшсем, ак мӗн сире калатӑр. Тантӑшсем, ак мӗн сире калатӑп. Аннере ан манӑр нихӑҫан. Юратма та упрама ыйтатӑп. Пурнӑҫ лайӑх, аннесем пулсан. Антонина Викторовна, эсир кӗркунне юрататӑп тесе каларӑр. Кӑларӑма вӗҫленес умӗн тата тепӗр сӑвӑ вулама ыйтасшӑнччӗ эпир сирӗнтен. Эпӗ ҫамрӑк чухнех пӗр ҫам пек темиҫе йӗркеллӗ сӑвӑ ҫырнӑччӗ. Час аса илетӗп. Нумай пулать уна аса илменни, вуламанни. Кӗрхи сарӑ ҫулҫӑпа кӗркунне витет ҫӗре. Йывӑр тунсӑх шухӑшпа ҫамрӑклах ҫунать чӗре. Кӗрхи сарӑ ҫулҫӑран пытанаймӗ ҫӗр ниҫта. Йывӑр тунсӑх шухӑшран тараймарӗ чунӑм та. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ҫакӑнпа эпир кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эфирта Чӑваш Ен сумлӑ ҫыннисем кӑларӑм пулчӗ. Тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.